Belaino Wanama Shingsha Haino Hai Maharaja Bid Bikram Airport of Hai Shopaikia Hani Bubagra Bwkha Atomsa Khe Jetipura Hastini Hago Yapri Rodropsha Bwkha Maharaj ni Sakham Nogo Tabuk Haino Hai Ils Hospital of Kwlaijak Arabini Medical Check-up Haimani Aglo Hastini Bubagrano Tabuk Ils Hospital of Botina Rugjaka Bwkha Kobangma Lukurok Tabuk Phaitongo Habu Bakrabai Malainani Bagai Tabuk Bubagrano Arab Botina Rugjaka English Haimaka Bwkha Norok Nungui Mankana Tripura Hastini Joto Lukurok no Kwlaijago Habu Bagrani Bagai Surinani Bagai Belaino Bwkha Atomsa Khe Abini Shak Derama Bai Bwkha Sakham Bai Tabuk Botina Rugjaka Ils Hospital Naitogni Noro Haino Hai Baiting to Andupon Mangplio